Сайн байна, хүндэтэ нютагаархид. Евгения Раднаева, «Бархан нютаг». Солбон Ангабаевай «Я рождаюсь на этой земле» гэһэн шүлэгынь оршуулжа туршабаб. Энэ дэлхэйдэ би түрэнэб. Эндэ һайн юумэншье, хорото ябадалшье ойлгостой. Эндэ хүхэ мүнхэ огторгой. Эндэ гоё шубуудай жэгүүр. Эндэ үдэрэй хизааргүй хэмжүүр. Энэ дэлхэйдэ би түрэнэб. Хурдан һалхинай буухада, хахир шанга бороонай шэдэрхэдэ, таалха таряанай ногоорхо сагта, залуу дурлаһан хоёрой дунда хэрэлдээн, гомдол дүүрэхэдэ, алтан дулаанай эхилхэдэ, энеэбхилэн урдаһаань миһэрхэдэ, түрэһэн нютаг тухайгаа бодолгото болон һанахада, өөр тухайгаа дуулгаха абьяас ухаанда ороходо, тэрэ һайхан үедэ энэ дэлхэйдэ би түрэнэб.